Lo que lo hace un ser maravilloso al venezolano es su falta de autenticidad. Aquí hay una gente que quieren pelurizarnos a los venezolanos, que quieren convertirnos en unos ciudadanos de arepa y de maíz y de cogollo, cuando el venezolano es un noruego, o un checo, o un danés, o un ruso, o un lo que tú quieras. Nosotros somos los latinoamericanos, diría yo, extendiendo el concepto, los ciudadanos más privilegiados del mundo. Porque nosotros somos los únicos ciudadanos universales que existen en el planeta Tierra. Mucho más universal es un venezolano que un francés, lo cual no significa que sea más culto. Un francés puede ser más culto, porque hay unas formas y unas organizaciones, y una economía y una historia. Pero un venezolano tiene evidentemente mayor capacidad de comprender la humanidad que un europeo. Porque un francés es simplemente un francés y no más que un francés. Pero un venezolano es un francés de paso y un noruego también. Pero de paso un indio y de paso un negro también. Todo eso es. Nosotros deberíamos de usar ese derecho a la cultura que nos dio la historia. Quiero leer un libro que me extrapole a otros paisajes y también me haga evocar toda una serie de sentimientos y emociones. Desde el llano adentro vengo, tramoleando este cantar. Canta claro me han llamado, ¿quién se atreve a replicar? Léeme para hablarte claro. Tómame, lee algunos de mis versos. Dime qué te hice sentir. Déjame en otro lugar. Firma, canta claro. ¿Cuántos palos tiene el monte? ¿Cuántas estrellas el cielo? ¿Cuántas veces me ha acostado contigo en el pensamiento? Buenos días. Buenos días. Aguacrada y hombre libre, no se conserva lo mismo. Aguacrada, en el remanso, hombre libre en el camino. Compañero,
Ahí te mando tus sotijas, tus catas y tus pañuelos, espérame, y los chaparros pa' devolverte tus besos. ¿Quién diría que yo, Cantaclaro, iba a ser replicado por unos llaneros caraqueños? Bueno, al menos entendieron el mensaje de los llanos. Algunos sintieron ansia, otros libertad y algunos amores. Bueno, como dice por ahí, la mañana va saliendo, los caminos van andando, Cantaclaro está oyendo sin que le estén conversando.